Ond bobl Henner Cath. Doedden ni ddim wastad fel hyn, da chi'n gwybod. Mi oedd yn ni normal unwaith. Ges i fagwraeth normal, roedd gen i ffrindiau a diddordebau normal. Nes i hyd yna fynd i goleg normal. A deud y gwir oedd bod y normal yn obsesiwn, roedden ni'n abnormal a normal. A dyna'r pryd nes i swydd fod gen i ofn. Ofn bod yn fi fy hun. Mae o fatha bod pawb bod dan rhyw chwyddwydyr drwy'r amser pa mor barod i fychanu i gerddi i farnu. Y pwysa parhaus yn sgyn ddi baid. O, a mae o'n ddigon i yrwyr yn off i ben yn tydi.